Assalamu alaikum. Welcome back to another video from the Rohingya Relative page. Aijjar video mazé añára saiyum de daily life mazé use óde héndilla añára kessú sóbi loire añára ekkore example sentence loire añára kessú vocabulary word ore saiyum. Hás gorí daily life mazé beca beci use ó. E vocabulary in daily life mazé beca beci házot aiyé. Aiyó sai añára beca hotá no barai. Number 1 mazé hoódde disliked. Disliked en hoilé añára example ot ki hoó sai. Empty and abandoned, a place with no people or life. Hondilla ekkán háli zaga, otóba tuñí eri aiccó de zaga, ziyánor mazé niki honó manúic nái, honó jandar nái, honó life basi nái. Héndilla zaga, honó manúic sára zagare ki hoó? Disliked. Disliked. Héndilla bidecor mazé beca beci asé. Tóile añára example sentence sai clear gorí buzí faribólla bóli. After the war, the city was disliked and empty. After the war, mani lorair baade, mani lorai ói baade ziyán city asé, yían bóle ki ói gilgói? Disliked ói gilgói, ekkubare háli, empty ói gilgói hoódde. Honó manúic sára, honó jandar sára ói gilgói city ziyán accíl yían. Tóile 2 lombor sentence mazé sai. The desert is a disliked place without no trees. The desert, desert en hoilé moidanore hoó yían. Moidan hoóde yían honó ki sára, manúic sára, honó jandar sára ekkán zaga, aró ki gas sára hén hoódde. Honó gasó nái, héndilla ekkán moidan. Tóile disliked mani óilde manúic no táke de zaga hén hoódde. Honó life nái, honó jandar nái. Tóile yárfor añára next word ore sai. Next word óilde óde disliked íba. Foila dui mani faiyí de añára hondilla, ei manúic, ze honó manúic sára zagare hoó, yárfor 2 lombor mani añára sai. Disliked. Disliked 2 lombor mani óilde añára example mazé ki hoó sai? Feeling very lonely, sad, without hope. Honó acá sára beci ekala, mani sad feeling gorón. Honó yáttu honó acá nái, ki goríyum, ki háiyum, ki nái, honó acá sára beci ferecani feeling gorón, ferecanir mazé tákon, ocántit tákon, ekala. Íbare ki hoó? Disliked en hoó, ekalare hoó, lonely hoó. Tóile añára example sentence sai. After the breakup, I was feeling pretty disliked. After the breakup, breakup gorónor fore, zibá uggúa breakup gorí bariya. Tóile breakup gorónor fore, I was feeling pretty disliked. Añáttu beci ki lagil, ocánti lagil, honó acá sára beci ocánti feeling lagil en hoódde. Tóile 2 lombor sentence mazé hoódde, he sat there, híte héçe boi accíl, looking so disliked, saite beci ocánti lage de héndilla. Ekala beci ocánti lage de héndilla accíl. Tóile foila dui lombor mani faiyí de, honó manúic sára zaga, yárfor 2 lombor mani faiyí de, beci ocánti mani feeling ore hoó, ekala. Honó acá sára íbare hoó de. Tóile yárfor añára next word ore sai. Next word óilde obese. Obese en hoilé yó beci fet maincóre hoó. Beci fet ola, beci bari weight ola maincóre hoó, beci fet ola maincóre hoó de. Tóile example mazé ki hoór? Very overweight, having too much body fat. Tóile very overweight, beci uzon ola, aró ki beci ki ola, fet ola en hoódde. Íbare ki hoó? Obese en hoó. Obese. Tóile añára example sentence sailé aró clear gorí ore saf gorí buzí fariyum. Sai, example sentence mazé hoódde, number 1 sai, he is not just overweight, kintu híte beci uzon ola de no, he is obese, híte fet ola en hoódde. Híte uzon ola de no, híte fet ola en hoódde. He is not just overweight, híte mattor ki no, uzon ola de no, kintu he is obese, híte fet ola en hoódde. Fet ola en hoódde. Tóile 2 lombor sentence mazé ki hoó sai? He is trying to lose weight because she is obese. She is trying to lose weight. Híbe uzonore mani homaibálla cesta gorér. Kiyólla hoilé she is obese. Híba beci fet ói giyói de hétolla bóli, beci muta ói giyói de hétolla bóli. Muta maincóre fet maincóre hoó de. Muta, ere sóbi mazé dekór onora. Tóile yárfor añára next word ore sai. Next word óilde íba cúrur cáçur manúic hodún nái, cúrur cáçur hasore hoó, cúrur cáçur lorasarare hoó, cúrur cáçure hoó. Íbare ki hoó? Nimble. Nimble mani óilde, mani beci cúrur cáçur hasore hoó, beci cúrur cáçur lorasarare hoó. Añára example sailé clear gorí buzí fariyum. Tóile example or mazé ki hoór? Very quick and light in movement or action. Very quick and light. Mani beci, mani joldi ar fatala futala lorasarar mazé otóba zehón hasor mazé. Cúrur cáçur eriya. Ar hotár mazé onora ekkán eçe háttu ekkán sóbi dekór, uggúa manúic dúrde dekór. Example sentence sailé añára aró clear gorí buzí fariyum. Sai, number 1 mazé hoódde, he is very nimble and can jump high. Híte bicí fatala futala, cúrur cáçur, híte bicí uñsolottú, and can jump high. Bicí uñsolottú ki gorí fare? Jump mari fare, hén hoódde. He is very nimble and can jump high. Híte bicí fatala futala, cúrur cáçur mikká, can jump high, bicí uñsolottú jump mari fare. Toi dui lombor sentence mazé hoódde, he is tried to catch his friend. Híte hítar friend ore dóribolla kucíc goijjíl, but kintu she was too nimble. Híte bicí cúrur cáçur, mani accíla tála bóliyoré, híte dóri no fare de, duñr de bóli, duñra zibbat di dóa. Tóile híte hítar friend ore dóribolla kucíc goijjíl, kintu he was too nimble. Tóile híte bicí ki accíl? Nimble mikká accíl, cúrur cáçur mikká accíl, en hoódde.